Nyob zoo tsaus ntuj ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav los neb nam txog ib qhov khoom dab tsi no yom. Lub ntawm no sawv daws yeej paub hais tias lub ntawm no yog lub uas xaj xov tooj hauv tsheb loj no yom. Tab sis mas cub phib xej uas kuv yuav coj los qhia rau peb hmo no mas nws kuj tsis hais tias xaj hauv tsheb loj xwb thiaj tau na lub no na. Lub no koj xav maj xaj hauv tsheb cav na, cov mob fais tsheb cav los xav maj xaj dab na. Yog li ntawd vib thim toj thiab uas yuav ua cas thiaj xaj tau hauv lub npe tw li hauv tsheb cav no na yom, ces nws muaj ob tus ciaj coj mus tuav rau ob lub npe tw li thiab coj los cuaj rau ob qham no na. Ces yog hais tias cov phooj ywg leej twg ho nej mus liaj mus teb toob kas xaj xov tooj tab sis mas yus ho tsis pom qab yuav ua cas vim tias mus liaj mus teb na yom. Ces yog nej muaj tsheb cav muaj npe tw li tsheb cav no ces nej xav maj coj lub no coj mus siv tau na, siv tau xaj fais rau nej cov xov tooj tau na. Ces lub no kuv yuav neb nam nej hais tias siv hauv tsheb loj tas lawm los tseem xav maj siv rau tsheb cav thiab na yom. Li ntawd peb mam sib ntsib dua na.